Mwasula bwanji amala zanga kwina kuli kose umene muli. Cliff Chinyama. Ja. Lero ndifuna nditambasule ntchito iyi ya activist. Activist. Chifukwa tikumanga kuti ndina activist. Ntchito iyi ili ngati utumiki. Utumiki ndithu. Okuti ulibe salale. Charity work. Ngati suimvesa, ngati unamgamba activist, usanafufuze kapena kuzindikira. Malo mokhala iwe activist umakhala maskini. Maskini, munthu kuti akaye maskini, soza kuti iye moyo wache, ma daily needs ache, ndiyo kuti apemphe. Ne muntenge munthu ona kuti moyo wache iye kuti uyende uzingokhalira kupempha. Mwa ameneyi, sakhala ni mawu okhazikika. Sakhala ni nzeru zokhazikika. Mawu amatuka pakamwa pache, ndiwo ngoyamikira. Hey, big man. Boss. Hey, mai watu. Mundu wankulu. Mawu amene wani mukamvesese. Sili ndule mwae. Mawu amene wamakhala ampempi. Ampempi. Cholinga chakuti munthu uja akakomedwa aliyosekena akaji akulani kodi akupase. Zikuchitika. Kwa anthu amene amationi ndani kodi ndife. Kwa ife amene timati ndife ma activists. Zikuchitika zimenezi. Ani ntchito ngati imeneyi yolimbana ndi katangale nziko muno singatheke ndi kamoyo khatikati kokoti kameneka. Chifukwa big man yotamfufuze kuti kodi big man munthu wankulu. Mai watu. Cholinga choti akupase. Kodi zinthuzo anazipeza bwanji? Siwonse amene tingathe kuwayitana kuti ma big man kuti zinthuzo anazipeza mwachilungamo. Siwonsenso amene zinthu amazipeza mwachiyani kuti mwakatangale. Zezi mangotengera iweyo kuziunika kapena kuwaunika anthu aja kuti kodi ndikuwatchula big man. Amene ndikumuchira munthu wankulu. Pama omwe akanangokhala kuti munthu yomwe anzindikira akudusa ababa kuti basi amangokhala mangobati nkhuku kumangosongoneza m'mizimu. Amene akamadusa amanata mani chimbava yudusa wachota iyi amene ndichokuba kwambiri. Koma chifukwa chokuti mukuti big man chifukwa chona kuti amakugayira kena kake. Wapangapo withdraw maona ta iye nchimbava ukuyika mawu kuti big man chifukwa cha umpemphi kuti akugayira kanthu kena kake. Siringathane nkatangale. Tilipo ma activist amene tikuyendera itiyo kuti tikuyendera imeneyo. Chimunthu chokuba, chokupha, chogwirira chimakhala mangogwirira mizimu manja ngati wana amatchedwa big man chifukwa choti ali ndrama. Iwe kumamuona kuti koma ntsiku uli ndi awa 60 years 70 years awazara takanditengereka kasikana kaja amene wangu tipezera ka 15 years ndiye wewe ngumana big man zitheka zimenezo big man. Ndi big man amene ndi big man. Bwanji ka mentality ka umphawi, ka mentality kosatha kugwira ntchito kuti uthe kupeza zinthu za iwe weka. Ndiye mkungolowa mu system yona kuti ndine activist. Basi itu. Asaku kungoli wina aja kuira nare takapangisa ndi press yoti munene zawo waswapita. Makapanga ma press. Ndiye anthu pa press paja osamakumvesesa chomwe ukulankhula. Kodi awafuna unene yani. Ayi. Awa
nzeruzo si zawo, ni nzeru zongoyikiridwa. Wina waje wapadera wangotenga ndalama ndikuwapasa kunena kuti takanena zoyandiyamikira ine kapena uzikanena zonyozawo. Ndi wina wake wakanika kungonekera yekha kuti zonyozazo azitani kuti akagwirisira ntchito munthu. Kumene chako iwe nkumakachoka umunthu wako pamene paja, anthu ndikumakupusisa, makomenti nkumakutukwana kuti ndiwe munthu wopanda nzeru. Chikhalireni sukuti wachita zinthu zochokera pansi pa mtima pako, sizikuchokeranso mu nzeru mwako, koma chifukwa choti anthu ena ake angokuyikiza kandalama. Iwe maso ako amangoyang'ana pa ndalama, ndiye nkumakayankhula zinthu zopanda nzeru. Sindimakona mtima ngati umenewo. Sindinali ndi ndalama zambiri. Ayi, koma ndi chochita chomwe ine ndimadziwa kuti kutha kwa tsiku ndipeza 10 kwacha. Ndenga ndikudziwa kuti kutha kwa tsiku ntchito yanga yokhazikika iyi ndipeza 10 kwacha. Sindingadandaule zakudya. Ndikhazikika mkaganizidwe kanga. Koma ngati ndikunena kuti pakutha pa tsiku chokudya palibe, ndimayendera kupempha, olo munthu wina atandiuza kuti ndibwere pano panzira mphula zinthu zopepera kapena zoyamikira chipani kapena zoyamikira munthu, nditha kupanga zimenezo. As a Cliff Nyama sindimamikira chipani. Ineyo ndimafuna ndikhayenkha limene ndililimu. Munthu wondikonda andikonde mmene ndililimu. Munthu wodana nane adane nane ndi mmene ndililimu. Kusiyana kunena kuti ine ndizimuuza zinthu zabodza, zinthu zosatheka. Chongofuna kuti ndingolankhula. Andi mwina anthu amene samandimvetsa uleno amaniona ngati kuti ine ndimapanga kwambiri against ndi chipani cha MCP. Ayi, kapena mayina amene ndinkatchula amaoneka ngati ndikuwanyoza, anthu amaona ngati kuti mwina pache pali magrudges ndi anthu aja. Ayi, ndimangodana ndi ntchito za chipani. Ntchito zakhala zopepera, ine sindingasekerere unena kuti nzabwino. No. Olo kuti akhala kuti ine ndimanena ndine tofani wa DPP. Nchifukwa nditha kubwera pano ndikulankhula kuti iniyo mupanga apazi nzotani kuti nzopepera. Ndimanena. Chifukwa chani? Ndimadziwa kuti atanena kuti nditsike katani. Koma ine bola chilungamo changa chili pakamwa panga. Kusiyana ndiyauze zinthu zabodza. Fa ena amauza ajapita aja chipani cha MCP. Tete titengeni zikwanje zikaopseza anthu, tizitema anthu tiopseze chitetezo cha dziko lino. Iwo ngumamva ngati anthu aja kwako ndawasazoti akuwapangira upandu. Anachoka mbomba. Ndiye ine ndizikabwera basi ndiupangiri onena kuti basi. Mene ndili ine muzikauza to majenasa. Inuyo tayambisani chipani chanu. In case zamawa sizidziwika. Iwo ngumaona ngati ine ngumakhala ngati ndikuwauza zinthu zachilungamo, pomwe zili zinthu zononga. Ndiye ukapewa. Ukape. Ali pano ena. Chomwe chimangozewa ndina kuti ayambanise uku. Ndiye kuma alipo anthu ena omwewo amanyamuka sopita mukuona bwanji majenasa ajatu sitingakhale nawo bwino ora amene ajatakhala kuti china yake in case yachitika. Uku amapita onena kuti atayambisani chipani chanu, ife ndife masapota anu ndili pambuyo pano in case zitachitika. Omwe aja onyamuka kuti komatu majenasa muzaona bwino. In case zitangochitika china chake amene ajaotu sitingakhale nawo bwino, akupita sombali inayi. Ndizimangotengera anthu amene ozidwawo azitha kuthaima kuti akulankhula anthuwa ndizoona, ndizothandiza kapena zilibe phindu. Kantundu ka anthu amene kaka ndikaja kamajera kutani kuti kupempha. Ali kamafuna kukhala chani kuti iwo number 1 ndiye kupapita kwa majenasa vice president mauza kuti yamisani chipani chanu in case chani. Moyo wa munthu amasunga ni Mulungu. Moyo wa munthu amasunga ni Mulungu. Mulungu simungampase malire. Nomwe mwenu mupita kuti kumaka denaso message ndani kuti ya majenasa. Kuna kuti amene in case zitachitika sitingakhale nawo bwino. Ndino amene. Ayi. Cliff Nyama amangodusa pakati. Ndikonde, musandikonde. Koma kukuuzani zinthu zoona. Maijena